Arong parpiklo. Pen birta kelang arat do-an aphan neli ning kangsam kardom pajir. Pen neli non kikhi bom, kikhi bom. Labang ke neli along kecho lindok. Pen dak lindok bangphli do. Pen akong lindok abang ke Karbi Recho lo, han lindok. Pen adunthu abang ke neli Kongbut Kongbasan pulo, neli Kongbut arecho lo. Lapen pini bangso amei along Rongphar Nokhum Amei, mate Rongphar Nokhum Amei pini Sokthon kevang. Lapen Rongbang Sokthon, laso along neli nangchetongdun apot aphrangsi Rongphar Nokhum ahut neli kardom chepilo. Lapen kopi apotsi Sokthon nangkok ma, laso alamthe ethe thini si neli than ingtung Karbi Anglong arat aphan. Lake ahoklo, akhei tin ilitum Karbi kur phot ladak patta do, chaka do. Lapen labangso dak don hoker nerkep arat do, ladak abang komat anokhum si dak patta kangthai lang ma, patta nangchikimunde, pulotangte labang ke hinodakji, si dak abang ke tharve sarve jangpong saru si kedo, dak ke patta kaningri, chaka ningri pusi bang salamthe atum pulo, tharve kaningri, jangpong ningri dokokji, lasi ilitum anokhum nangchetoidun, lake ilitum a-representative lo, laso Rongphar punon, Teron punon, Ejang asor punon, itum Karbi kur phot ladak anokhum mate a-representative si toidunreplo. Lasi kopi apotsi nangkethon nangkok ma labang ke, ilitum dak komat anokhum aphan ma dak non pini abang ke isi alam Rongphar Senot. Rongphar Senot aphan van paphilo, lapen arnam pharo atum alangphan pathelo, lapen alangli rakom chodet pulotangte dak alangli apun achak chopeklang. Ilitum le election haidet mele utiking boson athaksi, la apun achak chopeklang ahutsi, nelitum dak, nelitum pinumar atum ta isi kachechak nangdokok. Pisi kachechak ma labang ilitum pini pen abang ke nelitum sai tiki kelo ba, kunu pak orelo kuchin kusu orelo. Laso kachechak dokok apotsi, aron ek ke dak ke sai tiki ni adim abang kali. Laso apotsi anokhum atum jongsi arong bang aphan nangchelangle, kithi kereng abirta nangche-en-e, alangli kopisi kecholong ma, kopisi keklem ma, ladak ke alangli ba badu sita ladak ke ilitum Karbi akhei aphansi keklem isi kevanglo, lapen Karbi ajutang aphan kapangchoji, kaperengji aphansi kevanglo, laso a-culture, laso ajutang kaperengji aphansi kevanglo, labang ke inut jongjung aphan kalilo, lasi alanglitum aphan kelang nangji abang ke nokhum alongsi alai tulo, lasi non nanglitum ason, Rongphar Nokhum atum ason, nanglitum ason kacherap thek kachetut thek, labang ke nelitum, neli abang ke Teron anokhum lo, ta nelitum, ba neli hembang atum sitame, ba nelitum sitame, nanglitum ason nangcharli neli abang ke kenangsotlo. Lasi non nanglitum kacherap ver ason athaksi anokhum tin sitame ladak nanglitum apharman pen Karbi akhei apharman si ladak keklemlo. Karbi ajutang, Karbi a-custom kaperengji aphansi ladak ilitum jo padap keklemlo. Lasi dak ke sai tiki apor ke ave. Lasi nelitum ta la apun achak chopeklang ahut abang nelitum ta la kuchin kusu kechevar nangkok. Labangso asonsi, laso athaksi ilitum an sose Karbi ajutang jubat kaperengji pulotangte, ilitum dak abang ke angpong arak pusi pukoklo, rong arak pusi pukoklo, lasi itum abi tum hako pen aron, itum la Rongphar asor pen ha Socheng pen aron si Rongbang Sokthon pu non, dak hong along an, sok achili pen hantu hen bonghom purun nanglelo. Lasi laso angteng pi apotsi klem nangkok ma ha Socheng Rengbonghom adin pen Rongbang Sokthon. Rongbang Sokthon ke kopi ma kebi nangkok ke, mane dak kethedun abang, arong bang tin, akhei tin arong bang atum, dak kesar atum chiklem ithe jodam ithe pen ajoksi Rongbang Sokthon aron pidunlo. Lasi puthot, son thakthaksi nelitum Rongphar asor aphan det kailo, itum dopet, arong bang dopet dak ke, patta 56 an do. Lasi la-an atum ta akhei, akhei, akhei atum ta, dak arong abang along son thakthaksi la nelitum Rongphar asor. Ason thakthaksi anuttin akhei ta ene dak hen purun pen sok achili sang achili nangthon nangpo. Lasi non nangthonlo nelitum akhei ke, non Rongphar asor ta non an ha Socheng pen aron pini pen anta ingtonte lang lapen itum hako aron pensi klemlo. Lasi nelitum, pen nelitum aphan chodailo lake khei aphan lake ilitum aron lo lake, si ladak pini rong arak along neli Rongphar Senot aphan neli khei, neli hembang, zero ai sosok, nangpili petlo, hen purun, bonghom an achili anta neli vanpilo, lasi dak hong ane nangle along aphan ke damthu nang, Isi ha ingkro kethap, ingtong thap, ingkro along, ingkro kengri, ingtong kengri, puthot damthu. Tangte. Media korte atum pen nelitum Pangrapet Giroi pen havar havar punang alongri tin pen dak pini Ronghang Rongbong along nelitum Nokkum arat pen dak rong arat anang ateli arni lake pini 2024, tarik jangtu pini 14 arni. Labangso angdeng asai kedeng abang ke lason iklo je Karbi ili ha Socheng Mindar rong kimlo pu pen pini arni an si hala Socheng Mindar rong kekim ahut pensi ilitum ladak rong kedodun abangphu aphan Nokkum asutin sitame nelitum, ilitum Karbi atum aron bikok, lasi labangso aron ke lapu helo. Ningkan asek pen mane rong abang aphan, mane Nokkum arat atum hala rong kedodun abangphu aphan, mane sok sang haladak dorde pothe lason doji, lapen hem krui achili sitame dorde pothe doji, lasi Giroi pen nelitum mane nangkethon idam adim ke lahelo. Lake pini pu ninghang pen pu kali, lasi hako pen labangso isi ajutang do labang. Lasi ajutang ha Socheng Mindar rong kekim pen pini arni an labangso ajutang bikok jong pusi, lasi pini arni lethot sitame rong abang Sokthon pu nelitum labangso asai angdeng abang ke kedeng. Ante nangtum labangso Sokthon angdeng nangpadoponlo. Ante la alanglitum kedo kethak aputhak nangtum ahin pen bang pen kopi kosonsi kethekdam longlo? Si ahok lo labangso alam abang ke nelitum Karbi akhei khei kangthim lapen ako isi abang ke labangso mo pen neli pulo je Socheng Mindar pen rong kekim pen pini arni along an. Je neli kachinidun ateng pulo tangte Socheng pen ako Hamren ta dolang, Hamren pensi non dak an nanglelo. Lasi ove le langdam pulo tangte hoitu ove thoke thoke bak ta susedet puta hai. Sitame recho kethe keding ahem pulo tangte ilitum chelang mesen nangji lapen alon dojot nangji ba phelang ahem pusitame alon dopik pen sonsi si kimrang nangji apotlo. Sita pini ahok lo chetheklong je isi recho ahem pu serle pini si chelang me-edet asonsi te chetheklong. Ante labangso aputhak nangli ahin pen, mate nanglitum ahin pen council aphan mate